Mar is cuinliv an tachtain se chaite, bhí mar ag plé bhulaíocht agus tréithe na bhulaíochta. Leanna míad a roiganmh agus tá míad chun slíocht a léamh, agus iarraid oribh na tréithe sin a aimsiú leistigh den slíocht. Féach míad siar go tapig cad is bhulaíocht ann. Well, tá bhulaíocht galúnach. Cílíonn sé sin go gortaíonn an duine seo tú go fisiciúil. nó gortaíonn an duine seo do chuid stiff. nó gortaíonn an duine seo tú go mothúcánach. Tarlíonn sé arís agus arís. Tré eile atá á lara go gcuin leistigh den ceach léthireachta seo. Agus tarlíonn sé déan gnó. Seo linn agus léimiid iontráil dialainne, bí ag fear amach dos na tréithe seo. Déamart an téanú lá feithead bealtaine. Lá grúma eile ar scoil. Ní stopan an vertica de bheith ag churisteach orm. An chéad rud ar maidin, ag am sosa, ag am loin, agus ag am dul bhaile fiú. Ní féidirlim ghlacha leis an mulaíocht chrúálach seo níos mó. Bíam faoi grúim mhuar agus nervhíseach agus mé ag teacht ar scoil. Caithfidh mé é seo a scríomh tuis go gabhraíonn sé liom. Ní féidirlim aon rud ará le mamaí go fóil áfach. Anois, ar aimsigh tú tré ar bith leistigh den fiasa seo? Dahan mise tré nó ró. An bhfuil an duine seo gortathe. Feicim láthreach go bhfuil an duine seo faoi grúim. An bhfuil aon rud eile ann a fheiceann sibh. Feicim láthreach arís nach stopan sé. Agus tá sé ag tarlúnt arís agus arís eile. An chéad rud ar maidin. Ag am sosa, ag am loin, agus ag am dul bhaile fiú. Tá tréithe na bhulaíochta fitte fuaite sa fiasa seo. Bogam míad a roigh. Istigh sa seomra ranga, ní féidirlim mo chuid ibre a dhéanamh. Tuis go bhfuil a isagam go mbíonn siad ag stána orm, ag caint orm, agus ag magafúm. Tá isagam go mbíonn siad ag smaoinemh ar an gcéad rud eile a d'fhéadfadís a dhéanamh orm. Tá má obair scoile ag éirí níos measa, níl na múntóirí ná mo hismóthirí sástalum, ach ní higann siad conas is féidirlim insintóibh. Níl sé seo cathairm, tá mé trí na chéile. Anois tá tré eile istigh an seo. An bheiceann si bhé. So tuigeamíd go bhfuil sé ag tarlúnt arís is arís. Tuigeamíd go bhfuil sé ag churisteach ar an duine seo, ach an bhfuil sé ag tarlúnt déan gnó. Well, bheiceann seo. Tá isagam go mbíonn siad ag smaoinemh ar an gcéad rud eile a d'fhéadfadís a dhéanamh. Ciallaíonn an líne seo go bhfuil an bhulaíocht ag tarlúnt déan gnó. Mar sin, sa slíocht seo agus san iontráil dialainne seo, d'aimsiúmar tréithe na bhulaíochta. Tugad iarraidh féin